Hello friends, welcome to back my YouTube channel. Non abang ke nanglitum aphan koson nangtum longhong aso nangpaklang dampo dei. Longhong ta pu, arum api ta pu di. Tame aso dolo, mane aso abang jon sirkep kejai cheng hedi don atum, amatsi non abang ke ejon abang ke thilotlo, amat jon nerkep abang dolang. Anke la aso ta gik hak lang lapen hala api aphan abang ke kaike ta an abang pangkrang ling ti di don atum yo. Hanru kerot dampo, hanru uppo, hor dangpo, laso hor sira pen hedi, hanru pen hor sira ki-up he. Lason pare phi-e, lason pangvui pensi pi ki pi pi lo. Phi-e pen hor sira det abang ke chopik don atum. Bonsitame kosonlo phi-e pen hor sira det abang ke pador hi un-e don atum. Pador un-e don alam abang ke la ejon ta dokok. Anke la ta dokok mati don atum. Hanru le rot damde pulo tangte, phi-e pen hor sira det pulo tangte mane alam abang ke hor le tun ta sang kenam nang, ke non ke sang ta dor so dak don atum. Lapen ako hor sira pen phi-e puvoiphit pu tame ako phi-e ta kenam nang. Netum abang ke sok avedet mati don atum, sang ta kachonam lok. Lapen longhong aphan pu tame phi-e ta kenam pilok don atum. Anke phi-e ta dor so dak. Ilin pen sika nerkep, sika kep. Yo lasonsi nam nam lo don atum. Lapen hor le chotun ta sang kenam, anke non lom ke sang ador ke nanglitum ta chini holo. 35, 38, 40 lo ke-en ta dodo. Lasi non abang ke hor ta arni abang ta mane ithur thurni yo lasonsi tun pen dangdang lo. Lasi lahai longhong aphan ta pangreng ponbomlo don atum. Longhong labang ke akethe aja. Amatsi ta thedet ya don atum alam abang ke hedi. Alam abang ke thedet ya mane gari koi-oi laphan abang hedi. Laphan abang gari koi-oi lo. Anke thedet re lo. An chuche loksi chiklo jon bak do don atum labang ke. Alam abang bojar dawai nangpi dampo, lasi dawai pipisi pine lo don atum. Kipipi lo, lasi non an ke kibur lo, non ta an cholo he sitame bang ta non he jong kibur ke an cho puvoiphit tame thetong he kheta lo. Labangso longhong abang ke tum pangreng mo nangne, alam abang ke lake aso ajat puvoiphit tame aso do dam-o don atum. Nelitum ta labang ke chiklo jon sirkep pensi la aso nangman detlo, non abang ke aso nangjai detlo. Lasi nanglitum ta pangreng tame labangso longhong, lason longhong bihek puvoiphit tame nangtum pangreng mo nangne, hala aso chojor pu tame an chothek lo pute suri isi hini abang ke damvekji mati don atum di. Anke dhoro jon nerkep mati labang. Jon nerkep alonghong aso nangtum suri hini abang jordet pu tame suri 16 bak longlok ko. Anke la api ta pangpi non, an pacho pangkrang ningling non. Anke la ta rop relo mati don atum. Amat la ta jorlo pura ta dor tu mati. Anke dor si. Anke la an pangreng. Halatum pangreng-o nangne. An chothek chedan pute chiklo jon thom jon phli abang ta itum, ilitum jor longlok tahai non. Lasi nangtum ta pangreng tame labangso longhong. Lasi don atum. Lasi don atum mane ilitum longhong pangreng pu tame chepaduk nang, chepaduk pen pete longle. Lapen kapangreng pute hala ke kecho pipi na adap iphoi arni, arni kangsam iphoi lapen anerlo ta pinang, arni sirut thom ke pinang don atum, anlote longhong atum ta asapso thedap chetpo lapen ingti chetpo. Lasi nelitum ta adap iphoi, anerlo iphoi lapen arni kangsam iphoi. Arni si batai kethom si pipilo don atum lasi. Lasi hala phi-e ta kenam, hor sira ta kenam ateng lo, alam abang ke sang kenam nangkok mati don atum. Lasi pini abang ke ne kedam apor chelongledet don atum. Athema lahai hem ta arleng avedet mati hedi. Lasi la hem asai tame cherapdun nangkoklo pini abang ke don atum, lasi hem asai cherapdun longlo. Lasi pini abang ke jo lahai huisi nelitum aphan tame ne klem asai nangpaklang pon longlo don atum.